Mugusi wensi asabeta kisina nyamira nga bwakiewya aselita nguru ku Joseph Nyang'aya Maticha ongokora egasi ne chovisi cyabana lakini oto koregazi nsiye ministry ekorokwe ministry ya labor. Yes. Ministry ya labor na senior citizen affairs. Ase ministry ya labor na okonyora nsiye aye ndobwate chi directorate ivere chigo koregasi naende na chigo shugulikana mangana ya Inua Jamii. Directorate yemo ne yekorukunga directorate ya children services. Ndobwate ne directorate ya social services naende ndobwate ne nsemo yende ekorukunga ya disability kodiri na mangana disability. Igobone chisatu na chiko gororanga amangana ya Inua Jamii aikiranire ase society yaito ya Gusii. Alright, asante sana. Ekerekere ngagito gotote gukwanira igoro ya Inua Jamii na indeed oyino murori we serikali ochagetu back 2012 twarere kokorekana Inua Jamii inkie bwate na ndero ninki Inua Jamii asoli otote ku understand bone mambi na bonda ko irani maegake enkwanira ke aga history gake yo so that abantu baito bagusi banyare ku understanding inkie mineti asomorobelio yo Inua Jamii ndio litanga ni pigo ya chagete ne morobelio yomo oyorenge korukwa OVC. OVC ase eruga yege songo ekorukunga orphans and vulnerable children. Ega chaka so mwaka 2004. Baadaye mwaka 2007 nali omorobeli bwabagotu oyokorukwa PCT ochagetiwe. Na baada naende kabisa mwaka 2011 nali omorobeli ochitoka mento yo gatatu oyo ogotiri na bali bamenyete no bale mavu. So akero ya chaka se chinga kechu naliyo serikali ya nyarete konyoro ke komenta abantu au elinde bapende viti korwa asechi programu echisatu igankenene yoko twara echi programu echisatu nogo konya chi family chiri chitari kwenyara chinyare at least konyora kende ebintu biri kurukunga basic needs chinyore kwegorera ndagira chinyore kugura na mariogo elinde banyare kwekonya na barumba mbaisiru mono ase ebinyoro biri ase bamenyete. Okay. Asante sana. Igo Inua Jamii yabona solido madembale bagote babande bagukwana ngechini chibesa chobogo tu ejina kadari kana kadari. Inua Jamii bono igakolenga na toliga. Chibesa chibakonyolikiara banambale ime kwa jumla. Karato tebyanga se chi second chukubaranga Inua Jamii inkian toilet na ndero ninki. Okay. Bono esimero belinago tebigere tatu. Umurobeli mutangani no lyogo diri na bana chintakana. Ndio. Sabana chintakana ige etageteti abana bali basirira abayibori. Oh yes. Ose abayibori babo bayiseire bamenyete na maruira ali atari kwera bwangu. Abakanya ro muyibori abwate gusenkanza. Usaba abayibori barware HIV. Usaba abayibori barware tuburuire bonde bwense bukoira ebintu biri bikase family yabira yagera o family ya lukunga yabere vulnerable. Oh yes. Ose yatwa logo iserwa. Ono asomoro bwe chintakana asabantu bali barendete chintakana naboranyorenga abana bali abayiboli basirire kero barendete na ekorwa ya ruribaga ng'abantu bali baregistered ase serikali banyara gutwara obokonyi kurwa seire ose basirire ose abayiboli babo barwarete okurwara kolyo konne utali kwera bwanga ase society. Okay. Asomoro bwe bwabagotu abagotu ekero chagete gorenge ko bwata gose go target abagotu bali 65 years and above elikuru 2007 lakini baadaye oso mwaka 2017 tukanyo igura ukabwata mpaka abagotu bali miaka 70 ngwewe tinga kigete twale gutangaza sana nga amangana 70 plus abana bali baikire abagotu bali baikire miaka 70 guchigoro elina yenga kiri umurogeryo yugoretu lakini bono ko target yayo ligereti bali abagotu bali batarenga se chigasi. Yes. Bali batarenga se chigasi ya serikali use batari konyore gento gikurukunga pension igekero mugotu aikire miaka ya 70 obeire qualified waso murobelyo yo 70 plus. Na sab abantu bali babwato bole mavu umurobelyo yo kuligereri obarema boli botakeire oburendi boli bwa 24 hours. Oso monto oli otanyare kwa kolera ebintu
abantu mbara bari okonyora bakubugurirwa bairusiko kako kemburego cha gosekera omugaso ororire taikonyara kwimuki kurusiko nonyenke baraga gokoraki igakoirwa bono einere target serikali yaitu egarigere inga bari na barobuko bamenyete n'ubore mavu na barabutiga bakonye na kende kenyore kubakonya no na mariogo bakurigi gose no enendagera bakonye banyara konyora. Alright, bono inua jamii y'abantu bari bakona kwiburi ngakibona ngakyokwiri kigo cha kwaba ngakibantu bagoja bali kigo si inua jamii ekero serikali itego twalibaga twa target igento gikurukunga targeting kero yaro sirie budget twanyolinga antonyare kuira mwete nkuikor kwanyora abantu nabaro baru siri woro ose bono totebe mna abana program ya abana tokurukanga ofisi omwana omokekera ikire myaka 23 yes igaba kurusi ubaru kunga ba graduate minute abana bonspi bakinira so mucyoyo ndio ekero kwanyolinga abantu ba graduate kuruwa so murobelyo yo amabagatokire serikali yarosire na inde budget no ene yo komenterania abantu na liyo konyara twatangazire twamentira abantu asomorobelyo yo ase obogotu naro stealing budget yo kero yarosire unga chibese cyabekiru kandoro chira support abagotu aba bagochikomentu na lilto gutangaza onse mirobelyo yetatu kuruwa saba bana chintakana twacha saba gotu na twacha saba abantu bali bamete no bole mavu twatangaza ukuri kuwachaka maybe gentonda achiko kwanira abantu nali barache kumanya inki qualifications chemerobeli yetatu asabana chintakana natebanga asomonto qualify kuri kworo koikatoke omenyete nabana chintakana se muchoyo nabana uchintakana mbago toka bakinire because yesingenjo oko divination ye serikali ye mwana no monto utaraike myaka erenga myaka 18 years bono kuikonyora abana abo bari myaka meke kerba kurikwa naende kuika muchoyo twale chintakana muna nateba litangani yes so onye muchito bwa chintakana mondo tako nyora libagali okurikwa asomorobelyo iwe serikali na se morobeli bwa bagatu aro twatebanga omonto gaikire myaka 70 aina bwateri bagali okurikwa enga kende yonsi serikali kuribaga nga yaro sirie budget yo komenda gose yoko nyo expand umorobelyo yo nabe akurikwa ase chibese chichobogotu nera chake konyora nase bari bamenyete no bore mavu koika omonto yo atwa ke kamete no bore mavu obonene bore mavu butagete akorendwa chinsa chonse elitokorukanga 24 hours care ya manyago baigo karo bakuri kubuna bono obogotwe karo bakuri kuri tangani na benganga automatically na bakoba qualified lakini asemero beli yendebere ne bwate process yende bakubwati bamanya goika ase final list yoko benefit. Alright, asante sana kero kende bono kwereire buya sana igoronga ngaki ukwiliki gokoba bako mundu je weso yase inua jamii ocha konyora ebesiye inkibona atakire abasaba bakonyora chibesa nkibatakire ndebe banyare ku access gose banyare ko bakonyora chibesichi akero montari kiru program yobogotu yes program ye chintakana program ya bari bamenyete no bari mafu John Sinjibwate abantu bakurukunga caregivers program ye chintakana caregiver no muntu oli otenereta abana bali oranyare kubaruseli chibesa kero chiachire kogera abana mbabwate ibibande yes ora abange mbaraki nambara ikemyaka yogutwara ibibande program yobogotu abakonyara omogotu gabeiro omogotu omonene kabisa ari kunyara kogenda achikurigi chibesa nero ngutwarero omuntu okurukwe caregiver lakini chibesa chobogotu twatebanga echi kogenda somogotu omonyene program ye yaba para balemavu nero nebwate omuntu okurukunga caregiver usomuteneneri okogenda omokonyo omuntu oyonye twatebanga natakire 24 hours care ogenda mpaka se ekero chibesa chiasokire oenda gusena se mpesa agent osoenda se bengi oye uchibesa egenda atakire oyo kurusi chibesa ngatware kebande naende atoka se payroll
so asabana chintakana onye muteneneri muntu gete o kerako kenda kero twatangazire kere serikali yatangazire nga chibese chiasokire rero nande guchiba chaka bakare gutumiru chimese chiase bali basoira se shuaperi ya Safaricom kero banyorire uchumbe nga chibese chiasokire gakubuye kibande ase bali banganyire bataranganya guchia sichi simi bachikuriere mpesa ogenda ne ATM mbabwate chi ATM waenda se agent oso enda se bengirange oenda ororo wakanu lakini ase bali kire kunganya guchia se mpesa igakwenda tuneke bande ne simi yaye na inde tuarela iniri registered ya mpesa na inde manyire anyare kwa kanu chibesa. Alright, asante sana wakwandira igoro yenga kibono bakonyora chibesa ngakibo gwente kuchinyora ndi gwatebere ngo ikabatware chisimi chibwate mpesa ngakyo tabwati simi bwate mpesa mugaka naro tabwati simi ndi taramanya mangana technology yesimi yatasaidika namna gani inere sababu twajeira ilinde totebya abantu baitonga elaini ya mpesa nimbatakeire ase ogwakanu gutangana pi asa abantu bali batabwate mpesa aba agent ba Safaricom bakoreirwe amaegerio ngabanyare wakana wakano okomo we ase bali bataratwara mpesa lakini rende toko saba abantu baitonga onyo muntu kara se payroll kakanuri tangani yokogera tari gucha wakano kabere se mpesa isu muntu tabwatira ini bagende batumie ebesa Safaricom eko wakani siringi 50 asokore line onyo muntu akani rubi singenjo ba wakanu siringi chiribuibere onyo muntu akani ru siringi cha chiribuibere harusi miororo agore line ya mpesa ase miyo ige bunire kabere siringi 50 chitumeka sokore line siringi 50 chitumekese kwa activate line ilinda tuare line eyo anyegache ebe activate tuare mpesa engakiende yonse atagete kwenda kuligi chibesa ogenda nero oenda urusi chibesa chiaye. Alright, asante sana igonga kerogenda sumu wako lyotabwati sim card ya mpesa use simi tabugati nchirara access goitere simi nabakogenda ya agent ya Safaricom for the first time yes kuruwa bu next year chikokora kibono ai wela ini then after year 2000 wana bakurusie mia elinda chatumeke next I think hiyo advice yetu neringa lilia wakano kugotangani akorera ini gabo ebe registered etware mpesa kweli kabisa atumie emioka kakogenda amanyenga bonera ini elia asoira ase mpesa asoira system one system bono gochimotwa okwakano wenzi kunganya kore goichase esimi sababu yokunganyera egento meipinta kwana kare ogwakana gokware bachagete gwakana bare gwakana na posta korona nyora no nyinje tinda so service bare gwakana na posta elienkoro keri bagacha bakamenta bakaira na bagai contract chibenkibe echi yarenge KCB na Equity baadaye serikali ikaligiringa chibengi chiabere chinge singinja abantu bakunya komenta na inde serikali ngorosi yaringe budget ya menta chibengi chigachi chikamentwa chigaika chibenginye government kuru KCB bakamenta Post Bank na Cooperative. Alright, baadaye ende chibengi chio around 2022 chikacha chikamentwa chigaika chibengi sano nemo wane serikali yaligirira inchiraki chibese chichiraike bwangu asaba nainchi ekogera abantu abaito tutakete bakanu abange mbabwato uiserwa bono tukaranga naende ochi chibese chicha mpesa ekero wakanu wachakire obolio konyora chibese onyore messaging chibese chaikire oendorusi aso wakanu ko mpesa nkobwate chi semo ibere chinsang mange isato cho wakanu turacho kukwanera naende tutarakore kaeke to tutebya bana inchi beitunga kiba wakanu na libara amanyenga ebinte bimuna bikonya go chenjia chibese chiachirange na baro kweli kabisa
kutokana gusuka gusinga nchinga bune iyo mutegereri nyoranga iga se studio no tora Joseph Maticha ono mu bisakoro wa Inua Jamii ogendete gutwerera sobo imenga ngaki ebese yora enyore kwigure bono nye tubuga ati tubase guchikorera nga ya nga timbuga ati line ya Safaricom timbuga ati simi na boko genda for the first time bako register bo guchi bisakoro we sort out wana tima itiko se M-Pesa agents mbara allowed ko register bantu bara above 60 years. Abagenti ba M-Pesa eganga yabo tari ko register abantu gujase Inua Jamii eganga yabo no ko register baribo already basoire asset program ichizatu. Yes, erinde chiraini cyabo cyanjeru kitware M-Pesa option ya M-Pesa chichiko ko rulibaga lyo korenta chibesa. Yes, ase bari bagwente konyora chibesa. So nakio konyorera nga ekero Safaricom konyora ya kaire ibaga abachendi baregister chiraini esenyenjo konyora obukurumi bwa bukire. Yes, lakini bono kuru serikali ekora okoiwana na Safaricom ase nyenjo ya mangana Inua Jamii abachendi bairulibaga lyo konyara ko register abantu baitu bari ase payroll ose bari beneficiaries ba Inua Jamii ba registered even at the agent level. Okay. Asante sana garogende mondraro kubolinga kibono na rosire line ya na iko sawa. Nga kibono nda receive bese kera bese tirigo M-Pesa direct. Sasa kwa naipata namna gani? Ono ekero monta a registre line. Ndio. Ase bari ba beire kurumaga konyora bwate chiraini batari abageni. Safaricom igo yare gukora igintu gikurukunga validation. Validation ige kwenda through a list ye bwate y'abantu bari bwente konyora chibese cha Inua Jamii. Yes, yaligereri yaranga oyo igana bwate line ya M-Pesa. Ya validate line ye gusengo tumekere gusenera active. Right. Ya nyechora ande ngakiende ngwa kabare ngichisimi onyo muntu bwate chiraini bere ba muburia eri ale comfortable konye tumeka asokonyora chibesa chiri cha Inua Jamii. Yes, lakini ya somo ntombo gani wono gochiko register line nya ego na wati chinse mo ibere choko soa ase ko register kwa Inua Jamii. Inua Jamii itwanye bekeraniri amone se section ya serikali ile kuruku e-citizen se to nyabekirenge twale kebeti. Yes, asense mo ya e-citizen wallet ona ali se kebeti kelgia e-citizen oye kera registre line nya. Yes, igo toko mwa egento gekeri kanga USSID. Yes, yes ko bate namba gete ya muira ase amangana Inua Jamii. Correct. Wono ase Inua Jamii boniga USSID ilitoko tumekange ere *222#. Yes, *222#. Yani *222#. *222#. All right. Kera batire igo lainde gente kendo narko banyolinga ke gokora goiko montatu ale credit ke gase simime ya babosapi at least ya tuale no ne siringi komi wana ndi kukwale theru service baka nyomba gutumika kwange transport ikomi chikobole wana bakonyoro muntu naro kubata wanyora telikorenda bintu biria kurigyo. Yes, sababu na bera nyare kanene senyenja atabwati credit ikatuale no shiringi 20 gaime tuale ikomi inseko chake apichikibire ikomi. Yes, wano kera batire ubata send kera batire send ya mo igorera egento gikurukunga a list ebintu biri aranyare ku access asogotumia *222#. Yes, negento kera weke mo kiabo number 3 eyore Inua Jamii. Right. Wona era kwenda achore number 3. Kera achore number 3 anye karo mogeni iye kumubuli nga naru libaga esimi yago yaye echekiwe kusene nale libaga lioko base programu ya Inua Jamii na nde yamo boli libaga ngeke bande kiae ngechekiwe ase system ya Inua Jamii ne ende keligereliwe ne system ya Safaricom. Abubono no akubate nambe yamo system ya mwalibaga liogo echeke. Oh yes. Usiyogo self register ase Inua Jamii. Lakini rende bali ba register mapema
nabo konyoranga chiraini chabo already cha cholu asengencho ekero Safaricom yare go check se program ya Inua Jamii oyanyolde chiraini chiri registered ororo ingana boko nyari chebo chabere captured. All right. Asante sana tu ikiranga ekero mundu akota *222# igakoenda option number 3 yekomotebia Inua Jamii. Inua Jamii asenale komotebinga withdraw from an agent. Bono iye eitwa kwanera tuno ko register. Yes. Twatebange tubatebinga in case omuntu konyora tara twale line. So when you are new keroro mogeni enchera nere gukoira okay kero gwaikira se Inua Jamii yototebe enchera nere gukoira ekero tari registered nenchera nere gukoira kero registered maswali tabwikaini correct ekero montale ase program ya Inua Jamii. Yes. Na ndera ini yaye nere captured no era se wallet ya eCitizen bado na bako genda obata star 2 mara gatatu oweka ash enamba ya gatatu ekera akonyore list ye bintu biria wente go check ni Inua Jamii kira abatire Inua Jamii ya mwali baga oigora menu ya Inua Jamii kera ya igurire menu ya Inua Jamii komwere libaga rire gatatu ryo ko withdraw chibesa chiri na bako chi withdraw ko cha sela ini yaye tuigwana ne bono gabu no abantu bagocha konyora osichibesa chiachiri go senfreezer na bagochi withdraw go cha sela ini yaye ndio tote wanga chibesa chiri se wallet ichire eCitizen chiri sim yaye ime ichire kebeti igobona ago chirusa se kebeti kelia kia eCitizen achire ta se sim yaye lakini bono kera achire tira se sim yaye kera ago chirusi go ikabutoru chibesa chiri choko butoru cha Safaricom choko rusi chibesa kawaida transactions fee chiro lakini nabwate nande njira yende ya kabere ala withdraw chibesa chiri usa chirusi wetere agent direct. All right. Tuiwanande ala chirusi wetere agent ariko butorwa chibesa chiri chikoro kunga transaction cost esengenje serikali ne yakanirite chu tuiwanande enchira ya gatatu na bago chirusia chibesa chiri achitome naende baki ase line yae iyo number 3 no ntara iguye iyo kigire ntangani ngote bagana bagakorusia gwetera agent chiruelio kakorwa se eCitizen wallet chisoka chirusia taiko na chukende anatoa 2000 zote lakini bona ase gwate banga na bago chirusia tana choti maidinga ijigo chigoeta encheren tangani nero ere the most preferred one ararusi chibesa chiri atariko nacho chibesa chikorusiwa chichese ase chichase mu agent tuwanande inere encheren tangani correct enchere ya kabere chibesa chiri na bago chituma ase line yae achirusi ase wallet chicha ase line yae tuwanande enchere ya gatatu ndio enchire yubado na bere mostly era sabantu bali maybe batara twara era ini ya kwerende ya M-Pesa na bomu agent yomanyene ago chakyo korusia ndio tuwanande ago chakyo korusia ko bata *234# okogamba egeiri kera abatire *234 agende process yo korusi chibesa chiri direct koruase e wallet ya eCitizen asengencho oyo igatabwatiki tabwatira ini all right inere njira ya gatatu lakini ateberanga nero terikobuto besa lakini yeitwa iwana nange ine njira yo wakanu okomo egere uchikonyorera chinguru ogorera ini yao kupata vizuri sana wana enchera nera iga entangani totebe bono na rito tuigwana no motegereri buya enchera entangani ne yokorus kurwa se eCitizen wallet orus na agent direct toikona chukende namba chiri buchiago ibere correct number 2 na bokorus yo chireta se line yao ase account ya M-Pesa number 3
for the first time na agent iko kuruseria kolengana ne formula yabo bigeiri bone njire ya gatatu ya kabiri gatia aso gujirusio jireta asi account yawe ya M-Pesa mujano noro abo no bago chikobolinga gi fuliza ne karo na kadarika bona ukira ya chire chiwo cha muna n pesa chinde cho chiwo cha M-Pesa alright gobono nyaka fuliza karo ne kalipa mdogo kero na bana inde kura yaka yani aso bwenge ekero kwa chibekire bone account yawe ya M-Pesa basi bono yo wajagire kutibese normally any problem bora atwale na jirojio abo bora nayo kuamua okay nafikiri tulikuwa tunataka tuelewane vizuri ngata kwa moteka ndio tobwatire bia sana chira kwa rere ningi sana ngate nga nonye noyo otagete kuigure bia sana bono chibese ngakiro muntu akonyora chibese chigo cha chiribwibere mutieni yes litangani pia kero program cha chagete in fact kero ya chagete buno na ya OVC bale wakanu silingi 500 yes baadaye rende mna maitacha ne serikali ngochere ya ligereji inkiebese ya koleira abantu chibesa chiri chikamentwa chigaika elibwe ya muna 500 ndio ande keri rende serikali ne kunya kuligeri jaronga chibese chamani cha change ya bagima yabanta chigacha chikamentu chigaikwa chiribwibere ndio igobona so wakanu okomo na ndenda tengo inyolinga litanga ni pichi bese chagache baada ya mitini ibere kere serikali ya ligeri kabolinga maena muntu yo ni mokonye ne chibese chi anyango chitika chabere mitini ibere na lielio ya ikaranste naende ekaligererwa chibese chi chikabaye walibaga chiche baada ya kero mutini yes in fact bwango igabona chiwo cha mapema yo mushahara yo umushahara bwa bakoria gas singenjo serikali yete ubutangani wasabanta baitu batakire gokonywa tanonye na bakoria gas baitu singenjo barabuchimba bwatagandu baganyete kiro yes bono igase ase montolio likire ase programu ya OVC ase chintakana nolio likire asaboko tu nolio likire ase programu ya bali bamenyete no bole mavu chibesa chigo cha kero mutieni ne chiwibere naende ase kenyorio ngeringa mo ase chibesa chie chintakana ne chibesa chie bole mavu echikwena nu ase enyumba chibesa chio mogotu na chichikwena nua omanyene okay chibesa chio mogotu ne chio omanyene olio ikire miaka 70 gobono ni nyora bagotu bale bane yes aso muchio yomo pado kiro monte la bako chibesa chae era chiko genda sale direct genda sale individual alright lakini echichine chigo target okay igobono nye enyumba ke konyora chibesa chie chintakana yes igo te konyora besa chie bole mafu onye bale nyumba yemo okay asante sana timai tinga ntuwe wa agents ba ko remire meyiki agere mire ba ko remire sana yo konya banda timai tyo senkonyora bale bwaita bonde yo mai tembora ne contract ya serikali saine tina na ne company ya Safaricom mbabwate agreement and I think ngo mbabwate njira ba ko charge at the end of it ngonyorolenga egento kerikego ba charge tigari twate banga chibesa chirichiko kunga transaction cost yaga commission ngaro ba ko na jwase igo memorandum nero yes ku understand alright yeko geranga na baba agent omwelio yekero bakanire mbabwate njira bagocha bakonyeka kuruororo safi kabisa timaidinga kero kende umuntu nabarata kenga bono maide na batugukura kurwa na harurata ke komeki fola butakete kumenyanga utakete kumanyigura inua jamii hata to koreni kweli na yako koreni kweli guchi igero maide to gocha kunya kubata yesi milioka lioka igotaka kwa correct transaction lakini wone mtumbiro gotaka kuburi tojino ne bengira bakatanga gidi angenda saving ya limboli wone inua jamii utaenda kufanya ni kweli wapi hasiji county chaito cha Kenya especially Gusii yaito Kisii na Nyamira ndio chobisi chaito nchiro na nao tebiritanga ni ntobwate chobisi cha social services ndio chigodiri na mangana yobogotu ndobwate chobisi cha bana
right chigodiri na mangana yechintakana tubwate ni chobise chiri chigodiri na bari bamenyete no barema naende chobisi chiasi chiri asabantu bamenyete no barema gusiya itokonyoranga echire ase county yoka yes lakini echichinde chobisi chechintakana kera a sub county right kera a constituency ne bwato bisi all right ese chibe chobisi cho bagotu naro nchire spread kera ase county yaito igo monto na bagotara oyo bwateri swali oyo range agenda se chobisi chiri chaito abolire iswali okay lakini nande nturuete libaga ngo monto na bago wake simi okay tutapeana na hiyo wake simi ese bali bakonyora munabono ntubwate abantu bali balese lipa mudogo ndio maybe chibase cyakire usinjiru kirusi nturuete libaga na bagwakira Safaricom pamokonye anyore chibase kiri njiri cyo wakana lideni okay jire cyo kokonya kuroza serikali and even Safaricom is under the government lakini bono oyo nero gokonyo gwikainyorenga na bwatiri deni dia Safaricom wange amayanga kyao correct kya wakana that is why actually mwatemete sana ko batebinga banje gugujireta ase account ya M-Pesa then now you have to be responsible okora so waso waka chisimi na wawakire nambeli ya Safaricom yemia yes ose bake 200 okay na into ase kitengo geito gya Inua Jamii ose na baba wake la ine free yes ili kurukunga 1533 kero waka turi wakanera baburi upate maelezo zaidi ora maelezo igoro ya Inua Jamii ninjire ya gatatu singenjo tu chiete bakese ebinyoro osentora ase constituency oyora hange na bakwenda sichibe obisi chinateba isa correct aburi amaswali osaburi obokonyi akonywe korororo okay asante sana gukorera no tubwata chisimibere gaiga Inua Jamii abantu togukwanira umanyete mbali bare enrolled bona barase list bare registered mbaro umanyete nende baikire myaka iyo na baro bakona kwebulinga kinga kitoja kuliku na hando manyete na ba assistant chief na baro na ba chief mali binyoroime no manyete bona kenyere bande mbalenga nando mongi natakete kuliku se list iyo mugakara takete kuliku ngabana mbaro bali bara ne batakete kuliku na hando yuko tabanga nande ngakanto kakana hando naye ngopime ngobeka list what have you done kwa kinga ebintu byonsi mwa bitangire okoliku waito okoliku kwa bagotu okoliku kwa bana chintakana okoliku kwa bali bamete no bolema igokoli busa yes onde tabwende wakanera free bono no ene bibilia gotebanga abantu bane bagosia sengincho gotamanya ndio maybe oyo sabiru besa ande esenginja tamanyete yes ono ekitu akori na kikitogende tokora ng'abantu baito batware obumanyi igoro yechi programu chicheito nchiri bosapi okay naende batware obumanyi ng'ole qualified kulikwa yes ase chi programu chisatu yes kero bamanyire igo kero bagocenga kiria ikire ntori gotigonde tokorika bonsi lakini esa bana chintakana na sobole mafu ngochiere yakorerwe gento gekorukunga betting korona ne lire sevia lakini twatebanga asaba gotubara buka soire miaka 70 kibande gego confirm ngwikire 70 oibono automatically gagocha kwenda mbake payroll safi ngakiende mebinto twale session yendere ntambake tubaeresenga e process ye kurwa se karaba be identified kurwa se binyoro babe bakorerwe gento gekorukunga listing mbake se bagwike payroll ngiye okorekana gatia yagera bake batigaranjira abande mbagwikomwe kweli kabisa genda nakera nabulinga enate banga kimogo korali ndi gutanganga amangana corruption ne bribery na kadhalika madana na gasibo sigari ngolikwere madha in Kenya kuliko sigari is free lakini yusi ngogore jibesi nyingi sana jigotaliwa bantu bamondaga tangana kana 1400 na kadhalika but the process is free again tutogo korabu kera tukulika gotugutangaza all right twatangaza abantu bonsi bachase baraza correct naende kero tuguchaka kuliko kugutangani abo bisani ndutweka tokwenda ororo abantu bali twabarangil twabaeresa ngikora ibo sasa barororo bonsi twabatebingo ngo
ngota keire kurikwa yes nkiata keire gutwara twamanya guchaka kurika na mwabakora mwerie agenda ngana sabagambi boka lakini nikokora turi gasi nabagambi kogera nabwo konyora bago mobilize okora turi gasi naba DC ne chinsemo chonse cha serikali chirichiro. Alright, asante sana tebota chisimibere iga isato ndo bwate bolia nyako bagakoboli gaiga as studio mwanjo muthaide gatubwate isano ne mochoka kindly gokogenda aseriburi ya direct totebili tali yao genda aseriburi na nitogende semigano chigoto history ikegera twakoiro mugano igoro ya Inua Jamii 0796988630 na 0706181822 okobo mwango sana ni nafasi tu ya kipekee tumekupatia sasa. Hello. Hello. Yes. Yanga tanita mechana mawa. Nchezo kwana. Yes. Niyondo molema. Ndio. Nche na chile kubati chile sio molema. Na nyako eu. Okay, no ligire no registered. Ya ngochukubwa tunabwa sana kuruga yamba ku tembo. Abwa sana nchituna nyako nyora. Dimba tibone tibao ntenya ndege nduga. Nani tula ruba kama sagala kitingo nyora. Okay, asante sana. Kubwa kukara sana miaka ya yake ikundi. Na eko nyora. Okay, asante sana tulia hapo utajibiwa. Ngo kodi laki. Ndio na kole nyora. Yes. Ndio nyora nchina nyora chibashe ndio na konyora ndio na madudu. No manyete. Asante sana tulia hapo ulipo utajibiwa. Hello. Yes. Yes, ngoyo. Josephine Moraoga kururi isela. Josephine Moraoga. Ngene riye tikibasa chintakana. Nimbwata bana batakano na wati nekitiwase cyangwe sabari sano ne baba batengana beterete sasi. Nekene kinga akole nyora nekengonyera bana chintakana. Okay, asante sana tulia hapo ulipo. Tuchukue nyingine hapa. Hello. Yameondoka Kisii FM. Hello. Imekatika. Wacha tuchukue hizi mbili kwanza na haruko kwa Catherine kwa Chebilat na ali no bolema. I know this woman na ana batabanga ni mumanya lakini bon igabwa to bolema tago taligo therapy agotabanga orabwate chibese chisana tanya konyora bahati yoko likwa timatinga kiara konyege. Then we have Josephine Moraoga gotabana bwata abana bale orphans otemire kubwatia ngemiye kimenga gotabanga tabete registered karaba konyanga bawe bono maybe na bonda irorere kento na kwana litangani criteria senchira yokurikwa. Alright, ase chibesa chichintakana na ase chibesa chobale mafu tebwika ini muno bogotu. Alright, poliogo soa sengenjo wekire miaka 70 yabo automatically ngango wele makepero asabana chintakana ndio weka o kera bakuriku bagokora listing tari bweko korikwa ande serikali ngochere ni namba gete ya ligerelie budget ya eranyare wa accommodate abantu specific ose namba gete yagera process ya chaka listing ya ira namba kana indi batareru kera batareru ya manya kwenda gukora gento gekurukunga PMT poverty scores. Yes, ya ligerelinga asabantaba ngore umutaka mono ubwate chintakana. Alright, osore oiseiru mono ubwata abana aba yagera yakora ranking ranking yeri nerekogera kwanyora abantu bandi bagoteba ngamba batigarete sengenjo chintakana se county yetu ne chinyinge ande serikali te kunyara kukanera bonsi kweli nakiye kogera yakora yatware gento kiriye kurukunga kurangi ubutaka yagera yara abari baise serikali ngokorere classification igete ngokorere classification igete yamanyanga guikira aba at least gaki nabo baranyora ganto barie aba bararenjara ngotara tole mbakainga. Okay, ngobeka tora abantu bakurukunga enumerata se abantu batara mbakanga barigire umuntu ngakiamenyete ona yendo kerikaro kiabeire entered equation yali yakora yarenta machiu yatebanga poverty score ye household ose nyombeye erenga igana ona kara yakorire se county ngima ose se constituency ngima yarangi banya abantu barenge chiri wisato twatageta abantu eribwe yamo yarangi bari in terms of vulnerability bali eri bulitangani kweli kabisa bama yako ese payroll. Alright, anda ase kinyo linke lingana ki ase chintakane gotenga
omontaro mutaka kabisa tikwananira yes naende nga eita ose omonto yo ose moibori no murwaire kabisa marwira ari chronic na twateba example kanza HIV naende nenyombe iyo tonyora ke konyora chibeza chinde che serikali kosi serikali ne yemo yes all right asante sana ndo chinga na botora kolera bwaseri tukulia lero jideka chia tigerene ya actually koraga chinsa isato tima dinga your closing remarks nje chirave mangana na mange sana. I think we'll have to look for some time again and to chito kwa nerengane opinga serikali ne bange ili na ndo chonyore time ocheli nda bantu baito banyole ujumbe. Asante sana egentunda tebi abantu baito bali bakonyora chibese ndio na bali batagete babwate kogani wogosoa nga kero tugutangaza gose kero twarure amangana ya yo guteba nga nkikegendrete yes bategerere saidi bono twateba nga enerenga kio moero piu abantu bagucha wakan truwe bengi bono igotokubasaba nga onye mparanyora chiraini chiri cha M-Pesa yes bakogenda wakanu kero bagwakanu moero montanyorera ini ya M-Pesa okay kera twalira ini ya M-Pesa diria awakanu tabasa gutigela ini ya somo agent anyegache naende tubwate muchande ndinaero tugucha twanyoranga bagatu kwanyoranga kera bagwakanu usera ini eri baire pini baire gusina abana bali abachukuru kwanyora baadaye bachire go complaining chibese cyane cyarusiriwu usetindi konyora chibese lakini kwanyora maybe umuntu naruma etera ini asumuchulia ukunya kurusi chibese cyumo mugoturi bono mbarobu barende chiraini chirieke kogana na chigo chakorenda chibese naende bamanye chipini cyabo na chipini cyabo wemanyere barabubweka. Asante sana na akiri mbio mona sana bwana Joseph asoko nyole biro bya ogocha kuri ujumbe yengenjo sana uchaso mutegereri na ende next time ni kagetenga ntobanga singenjo kwa nikinga mutegereri na ende konyole ujumbe. Asante sana na kutakia kila raheri. Mwanjo mutegereri yakoro kwa Joseph Matija no mubisakoro wase ekiombe ke Inua Jamii somoro buli koro kwa Inua Jamii ochire buna achire korwa amorokereri amangana mayana rako ochira senchira yubu ikanumne jisa isato kisha baadaye tutarudi tuendelee zaidi. KCFM, hey, KCFM, Enka Yomogusi, Radio Nambeyemo, Eboto Manyi, Enka Yomogusi, Eboto Bosemia, Inka, 94.1 yo, KCFM, 94.1 Enka Yomogusi. KCFM emerongo kianda nenye enuguteyemo Enka Yomogusi. Rwa chintandanye chense gosi Nyamira emo registered around 400,000 abantu bawake kura 1200 Kisi bare registered 700 abantu bawake kura 1400 ninkieke bena intwe taberi boerimo nari toragwa masikani twachairo mono bakunya gonjokana naga babegete chirongi nga bache gotolebelia abana bachi sukuru egente kitwage kanire ntoteti bo chingobu babora kamange no barega igabakorera serikali gakine intunjare gotoligereri Kenya. Wale mnatafuta umaarufu, endeleeni kutafuta umaarufu. Wengine ni wageni, wamefika juzi kwa hii siasa. Si mimi nimekuwa around hapa. Tusifanye siasa kila siku. Kwanza tuzingatie yale mambo ambayo yanamhusu mwananchi wa kawaida. Mkiambiwa na wale wako na insurance, msilipe. Ukigonjeka na familia yako, mnaachwa wapi? Sinkima aya namangana maya akisi FM tangu chinde chonsi chitayo tegogoto weiwere. Abarai au nigo bagendrete kuru birengeli byabo kubatekana n'igitambuko cy'umurai wensi ya Kenya kurushi bikwazo ky'abantu kuruwase chinsemo cha Somalia kunyole bibande byense ya Kenya. Mwenchomo otegereri nigo chinkwana au chigendrete kuru kubatekana no kuna chagweke kambiro buna ensemo ya Azimio nero yabange ase bunge nene yense ya Kenya.
boiga barai ao niko bagenderete kumuganiria mayomo Raila Amolo Odinga chinga kyobochori wekirogo kyobonyakirogo bwa African Union Commission boroberi gokorekana litsukuria Jumamosi. Asaye mona yanda mange mambia bono mwanchomo tigereri nigo bono ngokwarigania linde onyale konyegwa senchera yobo ikranu kolengana bona twekera semesa yaito ya mangana maya chinsani sato chia abono mambia umwanchomo tigereri bono toerera uyeigwe bunagwateka kurwa semesa ya mangana maya ime ya Kisi FM. Ronald Mayaka Egitambukiro kimurai wense ya Kenya Muske Dr. William Ruto gyokurusia machika yokonye akobwati gwabantu bamanya koegwe bibande bya Kenya anene asensemo ya Northeastern nigo kigenderete kwenekia ebirengererio ao kurwa sabara imejense ya Kenya abajumbe inse ya Kenya kwanza nigo barekanire komoko bakomurai wense ya Kenya igoro gitambukire kyo abwa sebate beruna abantu bali bamenyete ange nechimbebe chense ya Kenya nigo babwato busibole bwo koegwa ebibande byo asenchire ngororo abakora wa nomurai bwa bange asebungenene umuske Kimani Ichung'wah niga bajumba bwo bateberuna Kenya nigo erweto busibole gucia sabantu banga bunabwo koegwa ebibande na kumanyekana abuna aba Kenya. Kwa nini mtu Msomali pia akienda kupewa kitambulisho aambiwa akuje na wazee 20 wa kijiji yake, akuje na mama yake, baba yake, nyanya yake, babu yake, mashangazi na nani, na ni Mkenya amezaliwa hapa Kenya. Tia Kenyans who deserve to be respected. Na tunasema wakipatiwa vitambulisho wafuate sheria ile ya Kenya ya kawaida ya kutoa stakabadhi na chifu anatia sahihi, unapata kitambulisho na kusonga mbele. It doesn't mean that it affects the stability and the security of this nation when those people are included in moving forward as a country. No one is advocating for any criminal to be served, but we are saying that all part of Kenya deserve to be served well. Egatambukira kikyomurai bwense nigo kiene kirebo igo okwamereri kwa kurwa sabarai bande abubate berubuna okwonigo kole okogo ogoseke gosereri guchia sobole ndi bwense ya Kenya anene asoko banchira abantu kurwa Somalia konyole bibande na gosoa imense ya Kenya umugabano Trans Nzoia Muske George Natembeya nigo boiga ke ausate berubuna gusuyo kabero muri Regional Commission niga teberubuna egatambukira kyo nigo kirachie koene kiamatukale bosio utwara umuchando monena imejense ya Kenya. Watu wengi ambao wanatafuta vitambulisho Northeastern ni wa Somali, kutoka Somalia. Na wao wanakuja hata vetting committee wanaipatia pesa, alafu wanapewa vitambulisho. Sasa hiyo committee imetolewa na kuna alternative. Na wakati rais anatangaza hivyo, kuna machifu 5 ambao walikuwa wameenda kupangia mkutano walichukuliwa na Al-Shabaab, hawajapatikana mpaka sasa hizi wako Somalia. Wale watu ambao wamekamata machifu wetu sasa watapewa vitambulisho ya Kenya freely. Sasa wakitoka pale wakienda kuteka nyara watu wengine wakikamatwa watakuwa wamepewa ID nani ya Kenya. Watakuwa wanasema wa Kenya wamekuwa watu kuteka nyara watu. Hawa watu watapata passport zetu waende kula Amerika, waende wakalipue manyumba huko. Watasema wa Kenya wanalipua manyumba huko. Mtapewa visa ya kwenda Amerika. These things ziko na serious security implications. Sio kitu ya kufanya kiolala namna hii. Itafika mahali hawa watu watakuja kwa wingi, hata MCA atachaguliwa, hata MP atachaguliwa, hata governor atachaguliwa, hata msukuchu wa president atachaguliwa na atakuwa mgeni, atakuwa Mkenya. Wengine wataingia kwa jeshi, wataingia kwa polisi, itafika mahali escort commander wa president mwenyewe atakuwa mgeni, hatakuwa Mkenya. Igogenderete gutegerera mangana maya kurwa Kisi FM enka yomugusi. Tigana na yomonchomo tegali magaje kigambiro kurwo kuna chabuna ensemo ya Azimio la Umoja wa Kenya nero ebwate abajumba bange asebunge nense ya Kenya umuraiwe kiama kya Wiper Muske Stephen Kalonzo Musyoka nigabuliri abajumbe ba Azimio asebunge yo uchikoira mabaga yoborai ao asebunge yo chinga kibikare byo birachi ego chaka litukolia ankyo Muske Musyoka nigatebira na ekigambiro nigo okia arweto kuna chokwa senchere gwenerete na obomo bwa Azimio nigo bwenerete koira alibaga gusama bagabo asobora ibwe bunge na yense ya Kenya Wiper neke mukibyama ibikorosi bomo bwa Azimio la Umoja wa Kenya Coalition asebunge yo.
On Tuesday, muende mukae mahali ya majority in the National Assembly. Because mahakama imesema hawa jamaa walinyakua, yani wakafanya artificial majority, na wamepatikana kwanza mchana na mahakama. Hakimu watatu wakatoa uamuzi kwamba the majority sio Kenya Kwanza, majority ni Azimio Coalition. Kwa hivyo Jumatano pia tutaitisha kikao na wabunge wetu wote ndio tuchukue msimamo. Yukagendrete mwicho moteri mugabana bwe county ya Kisumu Muske Peter Nyang' Nyong'o uyo waterete burai bwe kyama kya ODM masebono nikabolira abajumbe be kyama kyo kya ko babelitangania sokwero burai ase chinsemo aho chebunge yo ebunge nane nigero beire useroberire kwiranira bikaro bya yari tkulia ankyo magajo mutimo ko mutambe bwe rusa kuchiase abajumbe igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa KCFM enka y'omugusi Chinga kia matuko atano katika ile lindo bacholi bw'obunyakirogo bw'ekiombe kibomo bw'echinsa cha rugongo rwa Afrika bakolekana emergency ya Ethiopia abarai au kurwa sense ya Kenya nigo obaorokirio bulemu bwabo obuna omusikirera Odinga na chikwire kiroge kyo omwaziri bw'ekiganje kanene ya serikali Muske John Mbadi nigateberu no musikirera Odinga nigale no kubwa gukora obumo obwa Afrika buno munyakirogo na igo kubabolia abakenya kumusabira maya ekero arachi kurwanirire kiroge kyasaba cyolibwo uburakorekane magajo kolentamo abarai bonsi bechinza cy'urugongo rwa Afrika mwali we wikiyega asomo cyo Addis Ababa imeyense Ethiopia. I'm still a life member of the Orange Democratic Movement Party. We are grateful to the government of Kenya through the president for putting forward the name of Raila Amolo Odinga to be the first Kenyan to head African Union Commission as the chairman. It is our hope and prayer that when the elections will be conducted in Ethiopia, Raila will come out the winner and lead this continent with the ideas of Pan-Africanism, which he has always exhibited. We must thank the president, we must thank the government. The people of this region support Raila Amolo Odinga for the AUC chairman. Do you agree with me? igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa KCFM enka y'omugusi Munchumo tegerali okubolia nigo bono kogenderete kurubwo guchia sabarai ikobeka ensemo mang'ana siasa chebo cholio bonene ebolebosio nalibageli kobakorera abananchi mirimo iyo babachorerete litangani kagukwana korwa somo yego ya mabwa matanga sensemo yabo machoge borabu umujumbe bwe ensemo ye bunge yabo machoge chache Muske Alpha Miruka nigo aboleti abarai bacholire gochi akoene kibuna inkubagalentera bali abananchi amagendero litangani asebo igo abasemeti abananchi gochi akoene kibuna ngochora bali abarai bali bakobakolera amagendero nemeremo chinga kyabo cholio bonene burachi goika imeyense ya Kenya. Omupira bono serire noyo siasa. You know why? Gogo so omupira siasa kwebira magendera. I'm telling you. Obe simatiyangi obe senani anya tuli gukora kendeke rwagire jukura ingogochi. Amana gosobori. Ngono ngotara ya gotera chikura chiamandia. Ayo ake ire kura bunanche. Nje tigankuwa na magendera ngo chikokora kumachoga chachi. Lakini ngewe bwana ngabono uno yokoria manyanga bakotegerete oso naro olensa aguo ko Kenya ogocha gotavuka ole kama jibina tukote binganya nyagete no muya nyagete no mobe nayo gwate ekura nayo gochora choro murayo gukora magendero omanyete no goteki noro ogokwe basali okulimire para mungina bono bawe gachikurango chabale bakobere kanisa kurumambia batere ibungo akiri bago tebinga ninche kujukulimire igesima ekero kwa majorire tokomoro simiteri gokaraki tariko mukia igon kimine to bateba aye pime kebiro oyogo chora na nyasawu igogenderete gutegerera amang'ana maya kurwa KCFM enka y'omugusi
kidaka cha butokera mwancha mahotegera ni 13 igoro ya chinsa isato chabono mambia na nchabuno ngo kolera mangana ma yasenchira yo bikaranwe mambia bono byamana senge chwa chara kuyategera ime ya Kisii FM 94.1 nero enka yomugusi endra botegera na inde chinsa nye no yegwaya amona yanda manga senchira yo wenge eliatariana ni gonkoro kwa Ronald Mayaka omwelio bwa mangana maya bunaletwa sole na Kisii FM enka yomugusi.